Today we are going to learn these words. We are going to translate them into Thok Naath. Thok Naath. These are English words. Okay, liability, liability. Jɛn cärɛ kɛ den. Yio̱w mi tɛ yio̱w ti ci den tɛ bi luɔc thi̱n. Ɛnɔ, liability. Kiɛ mɛn tuɔɔk. Mi ji̱ liability jɛn ɣöö tëëkɛ mi bi col kiɛ mi ba jek kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci den kä jɛ. Ti kɔn kɛ obligation. Obligation bä cärɛ kɛ den. Cärɛ kɛ den mi ci rɔ yac kɛ jɛn ɣöö biɛ lat. Mi ci lar ɛn ɣöö ben ɛn bä lat. Alo ci car ci lat ɛn ci rɔ yac ba cɔl i̱ obligation. Ɛ den bä ɛn mɛn cärɛ kɛ den. Gua̱a̱th ɛmɛ credit. Credit, credit bä cärɛ kɛ den. Duundɛ ɣöö mi ci yio̱w den ti bi luɔc thi̱n. Yio̱w ci kɛ den ti bi luɔc thi̱n, credit bä, cɛli credit, cärɛ kɛ den bä. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ci den, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi kulɛ luɔc thi̱n. Ti kɔn kɛ arrears. Arrears jɛn ɛ den. Ɛ mi kɛn yio̱w kɛn kɛ mal, kɛn kɛ mal yuɔr piny kɛ gua̱a̱thdiɛn, arrears. Kiɛ mi dɔ̱ŋ kɛn mal yio̱w kɛn kɛ mal ji̱ kɛ gua̱a̱thdiɛn. Cärɛ kɛ arrears bä ni, cärɛ kɛ den bä nɔmɔ. Loan, loan gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛn ɛ den bä ni. Kɛ yio̱w ti ci den ti bi wi̱diɛn bi kɛ moc kɛ yio̱w ti kɔ̱kiɛn. Yio̱w ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱, jɛn cualɛ loan kɛ jɛ mɔ. Ɛ den bä, mi ci den, bi wi̱diɛn bi jɛ kulɛ moc kɛ yio̱w ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ cuali liability. Ɛ den yio̱w ti ci den ti ba luɔc thi̱n. Dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci ka̱n kiɛ tëëkɛ den mi ci ka̱n ce̱tkɛ mɛn ti loan ɛ pay kɔn ruac kui̱dɛ. Wa yio̱w tɔ̱ ba gi̱k luɔc thi̱n cualɛ di cualɛ liability. Ɛnɔ, lo tëë mi ba ji̱ kä ji̱. Obligation mi ci rɔɔd yac kɛ jɛn ɣöö bi la lät cärɛ kɛ den bä. Ɛnɔ, ciɛ lat ɛn ɣöö bä yiëk lat. Ɛnɔ, cärɛ kɛ den bä ɛn ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ci ka̱n. Ɛn den ɛmɔ ji̱n den cɛ den kä bi luɔc jɔk. Obligation bä nɔmɔ. Ɛ mi ci rɔɔd yac kɛ jɛn ɣöö bi lat ɛn ɛmɔ cualɛ obligation. Credit cärɛ kɛ den bä, mi tëë yio̱w ti ji̱ den kä bikɛ luɔc thi̱n, ɛ credit ɛmɔ cualɛ credit. Arrears ɛmɛ ɛ den bä, mi kɛn yio̱w, mi kɛn kɛ mal yuɔr piny kiɛ kɛn mal kap kɛ gua̱a̱thdan dee duɔ̱ɔ̱r dee mal jiäk kɛ jɛ. Nɛmɛ bä cualɛ arrears bä cärɛ kɛ den bä, 'cause mi tëë mi go̱rɛ kä ji̱, jɛn nɔmɔni loan again, word ɛmɛ cuali loan, ɛ den bä kɛ yio̱w ti ci den ti bi diɛn bi kulɛ moc kɛ yio̱w ti kɔ̱kiɛn. So that's it. Please help me share this. Thank you.